Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Савӑк та кӑмӑллӑ кун сунатпӑр пур телекуракана та чӑнласах та ҫулла вӑрансассӑн чӑн-чӑн пурнӑҫпа пурӑннӑ пек туйӑнать. Хӗлле аран-аран кантӑкран пӑхсассӑн тӗттӗммине кура паллах та эпир вӑранкалатпӑр пулсассӑн ҫулла пачах урӑхла. Иртерех тӑрса, урама тухса ҫут ҫанталӑкӑн илемӗпе, унӑн асамлӑхӗпе киленес килет. Пурне те ҫакӑн пек киленӳллӗ эрне сунатпӑр. Ир пулсан кӑларӑма пуҫлатпӑр. Пирӗнпе пӗрле мӗн кӑларӑм вӗҫӗчченех эсир хастар пуласса шанатпӑр. Чӑнах та, юлташсем, сире чунтан-чӗререн ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр тата ир пулсан кӑларӑм пуҫланнӑ ятпа, паллах, саламлатпӑр чунтан-чӗререн. Ҫак кун сире нумайрах лайӑх хыпарсем илсе килтӗр тесе сунас килет. Яланхи пекех сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра усӑллӑ рубрикӑсем, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем тата эсир яланхи пекех пирӗнпе ҫыхӑну тытма пултаратӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Вӑл сирӗн валли уҫӑ, яланхи пекех кӗрӗр, комментарисене ҫырса хӑварӑр. Яланхи пекех хаклӑ телекураканӑмӑрсем, ҫын хӑй пурнӑҫне хӑй тунине, хӑйӗн кунне хӑех илемлетнине манса ан кайӑр. Сӑмахран, ҫак самантрах ир пулсан кӑларӑма тимленӗ май эсир хӑвӑр ума тутлӑ та техӗмлӗ кофе хатӗрлеме е пылак чей тума, хӑвӑрӑн кӑмӑл-туйӑма ытларах ҫӳллӗрех шая хӑпартма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑма тинкернӗ май ҫумра ларакан ҫемьери юратнӑ ҫынна, мӑшӑра, ачасене, аттепе аннене чӑпӑрт чуп туса илсе тухӑҫлӑ кун сунма пултаратӑр. Ҫак кун мӗнле пуласси пӗтӗмпех сирӗн алӑра. Ҫапах та паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр кунран-кун рубрикӑра тӗплӗн ҫутатса парӗ. Апла пулсассӑн тимлер-ха. Апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗн халӑхсем хушшинчи кунӗ. 1941 ҫулта Ҫӗмӗрлери йывӑҫ тирпейлекен комбинат Г-11 десант планерне кӑлармалли пирки калакан хушӑва илнӗ. 1955 ҫулта Канашра ачасем валли музыка шкулӗ хута янӑ. 1963 ҫулта Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кульцавра икӗ хутчен социализм ӗҫӗн паттӑрне Сергей Кроткова халалланӑ палӑк уҫнӑ. 1964 ҫулта Канашри пионерсен ҫуртӗнче таврапӗлӳ музейне йӗркеленӗ. 1987 ҫулта Шупашкарта иртнӗ хӑвӑрт утакансен Совет Союзӗн чемпионатӗнче Елена Николаева ентешӗмӗр 5 ҫухрӑм парӑнтарса Европа рекордне кӑтартнӑ. 1999 ҫулта Шупашкарӑн кӑнтӑр тӑрӑхӗнче Никита Бичурин ӑсчаха халалланӑ палӑка уҫнӑ. 2006 ҫулта куҫ микрохирургийӗ тытӑмӑн Шупашкарти уйрӑмӗ тӗлӗнче Святослав Федоров ячӗпе палӑк лартнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Чурпай ялӗнче 1937 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Ен ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ленинская искра колхоз ертӳҫинче нумай ҫул тимленӗ Аркадий Айдак эколог ҫуралнӑ. Орел облаҫӗнчи Верхний Жерновец салинче 1925 ҫулта Канашри чукун ҫул станцийӗн ӗҫ-хӗлне аталантарассишӗн нумай вӑй хунӑ Сергей Черников социализм ӗҫӗн паттӑрӗ кун ҫути курнӑ. Тутарстанри Элмет хулинче 1951 ҫулта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Валентина Милославская ҫуралнӑ. Кунран кун рубрикӑна сирӗн паян хӑвӑр пурнӑҫра пулса иртекен илемлӗ пулӑмсемпе пуянлатмалла пултӑрччӗ. Ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле ҫӗнӗ кун пуҫланать тусӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле кашни телекураканӑн чӗринче ҫеҫке ҫурӑлтӑр тесе калас килет. Ҫак ырӑлӑх ҫеҫке. Кунӗпех сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӳллӗ шайра тытса тӑтӑр. Пурне те тухӑҫлӑ кун сунатпӑр, ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлни пирки пӗлтеретпӗр. Юлташсем, йыхравлатпӑр сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗме, мӗншӗн тесен паян питӗ кӑсӑклӑ тема пирки калаҫасшӑн эпир сирӗнпе, сирӗн комментарисене кӗтетпӗр. Акӑ мӗн пирки калаҫатпӑр. Эсир ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлетӗр-ши? Мӗн-мӗн акса илетӗр хӑвӑр ҫӗр лаптӑкӗнче? Тупӑш пысӑк пултӑр тесессӗн ӳсен-тӑран пахча-ҫимӗҫ лартса илнӗ чухне мӗн ҫине ытларах тимлӗх уйӑрмалла-ши? Ҫакӑн пирки ҫырӑр комментарисем. Кӗтетпӗр питӗ кӑсӑклӑ пире пӗлме ҫакӑн пек. Эсир мӗн шутлатӑр ҫакӑн пирки, ҫӗр ӗҫӗ пирки, ака пирки? Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Паллах, пирӗн телекуракансем аван пӗлеҫҫӗ пулӗ. Чӑваш халӑхӗ вӑл шуҫӑмпа пӗрле ура ҫине тӑнӑ та ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеме тухса утнӑ. Ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та халӗ, тен, нумай телекуракана ак кам пулать-ши хӑна? Хӑнапа калаҫӑва пӑхатӑп та пахчана тухса ӗҫлетӗп, ҫум курӑка тасататӑп, ӑна тӑватӑп, кӑна тӑватӑп тесе шутлать пулӗ. Ма тесессӗн ялта пурӑнакан ҫыннӑн ҫулла тӑрӑшмалла, хӗлле хӑйӗн хырӑмӗ тутӑ пултӑр тесессӗн ҫапла вӗт. Паянхи кун эпир ахальтен ҫак темӑна суйламарӑмӑр. Эсир нумайӑшӗ интернет тетелӗнче те, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн тӗрлӗ телевиденийӗнче, тӗрлӗ радиостанцисенче хыпарсенче те илтрӗр пулӗ. Тӗрлӗ районсенче Тӗрлӗ ялсенче Акатуй уявне шавлӑн паллӑ турӗҫ. Ахальтен мар Акатуй уявӗ мӗне пӗлтернине кашни телекуракан астӑвать пулӗ-ха. Ака ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн чӑваш халӑхӗ пӗрле пухӑнса савӑннӑ уяв ҫапла вӗт. Ман шутпа, чӑнласах та ака ӗҫӗсем ҫулла ҫитсессӗн вӗҫленмеҫҫӗ, Дима, пуҫланаҫҫӗ кӑна. Ҫапах та ӗнтӗ кирек епле ҫимӗҫе те эпир ҫӗр айне Турӑ аллине паратпӑр та ҫавӑнпа савӑнатпӑр. Мӗнех, ҫак темӑна суйланӑ май кашни ҫемьере, кашни кил-йышра тупӑш, тухӑҫ пысӑк пултӑр тесе калас килет. Ҫак темӑпа сире те пултаруллӑ хресчен халӑхне, чӑваш халӑхне ҫыхӑнса пирӗнпе хутшӑнма ыйтас килет. Комментарисем ҫырса хӑварма юлташсем сире эпир вӑхӑт паратпӑр. Вӑхӑт пур сирӗн, кӗрӗр, кӗтетпӗр. Халь вара сире гороскоппа паллаштарасшӑн эпир пӗлмеллех пирӗн мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Сурӑхсем, лайӑх кӑмӑла пула хӑвӑра ҫунатлӑ ҫын пек туйӑр. Паянхи кун сурӑхсене питӗ ӑнӑҫлӑ иркетет. Эсир паян савнӑ ҫынна тӗрӗс ӑнланмасӑр кӳрентерме пултаратӑр. Вӑкӑрсен паянхи кун нумай шутлама кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсем ҫак куна тарӑхмасӑр ирттерме сӗнеҫҫӗ. Сирӗн алӑра паян пур ӗҫ те вӗресе ҫеҫ тӑрӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсан ҫӑлтӑрсем сире паян шӑплӑхра канма хушаҫҫӗ. Йӗкӗрешсем паянхи кун ҫаннӑ тавӑрса ӗҫлемесен те пултараҫҫӗ. Куншӑн сире темех пулмасть. Паянхи кунччен пӗлмен вырӑнсене кайса ҫӳремесен кӑмӑллӑрах пулӗ. Раксем. Епле тӑрӑшсан та ачалӑха каялла тавӑрма ҫуккине эсир ӑнланатӑр. Анчах та паянхи кун ачалӑхри кунсене аса илни пӗрре те сиен кӳмест. Сирӗн сывлӑха упрамалли ҫинчен манмалла маррине аса илтереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Арӑслансем. Паян тӑрӑшса ӗҫлени малашнехи ӗҫре мал утӑмлӑ пулма пулӑшӗ. Савнӑ ҫынсене иртӗхтерни паян пӗрре те начар мар. Шутласа хунӑ пӗтӗм ӗҫе пурнӑҫласа ӗлкӗрес тесессӗн тӗплӗн шутласа ӗҫлес пулать. Хӗрсем, паянхи кун ҫынсем сире мухтанине ан ӗненӗр. Кирлӗ мар ӑнӑҫсӑр кӑлтӑксене лекес мар тесессӗн паянхи кун пысӑк ӗҫсем тума пуҫламалла мар. Тарасасен паянхи кун аллинче телей кайӑкӗ. Хӑвӑра вӑхӑтран вӑхӑта иртӗхтерме ан манӑр, ҫакна паянах тума пуҫлӑр. Скорпионсене паян кам та пулин пысӑк пулӑшу пама пултарать, анчах та ҫак пулӑшу сирӗншӗн хака ларать. Эсир усӑсӑр чылай вӑхӑт савнин туйӑмӗсемшӗн кӗрешнине ӑнланса илме ӑнӑҫлӑ кун. Ухӑҫӑсем ӑнсӑртран ӗлӗкхи юлташне тӗл пулма пултарӗҫ. Пӗрле калаҫса ларма ан ӳркенӗр. Кам та пулин сире пулӑшас кӑмӑл ҫуратсассӑн ан ӗненӗр. Ҫынсем панӑ хӑш-пӗр ыйтусем сире вӗрилентерсе ярӗҫ. Анчах та эсир ан тарӑхӑр, хӑвӑра алӑра тытӑр. Ту. Качакисем, укҫана шеллесе ан ларӑр. Юлашки укҫаран пулсан та хӑвӑра кӑштах пулин те иртӗхтерӗр. Сирӗн нихӑҫан кайса курман ресторана е кафене кайса курас кӑмӑл ҫуралать. Паянхи кун Ту качакисен никама та кивҫен укҫа памалла мар. Шыв тӑкансем, тахҫанах ҫыру ҫырма сӑмах панӑ ҫынна ҫыру ҫырӑр. Паянхи кун шыв тӑкансен кӑмӑл-туйӑмӗ начар. Кӑмӑла ҫӗклеме сире ҫывӑх юлташсем пулӑшӗҫ. Пулӑсем, ҫынсем пулӑшу ыйтнине илтес пулать. Каҫхине канмалла, ыран татах чылай ӗҫ тума вӑй-хал кирлӗ пулать. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе паллаштарнӑ хыҫҫӑн вӗсен канашӗсем пуриншӗн те усӑллӑ пултӑр тесе хушма ҫеҫ пултаратпӑр. Пурне те тепӗр хут илемлӗ кун, лайӑх кун сунса паянхи тема патне таврӑнас килет. Пирӗн телекуракансемшӗн ҫак тема пушшех те ҫывӑх пулӗ тетпӗр. Акӑ мӗнле комментарисем ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Алина Савельева ҫырать. Ырӑ ир сире Мария тата Дмитрий тата телекуравҫӑсем тет. Пурне те ырӑ ир. Эпӗ ҫӗр ҫинче ӗҫлеме питӗ юрататӑп. Уйрӑмах йӑрансене ҫумлама чи юратнӑ ӗҫ тесен те юрать. Алина, эсир питӗ пысӑк маттур, сирӗн ҫакӑн пек юратнӑ ӗҫ Хобби пулсассӑн. Ялта пурӑннӑ чух пирӗн патӑмӑрта Елчӗк районӗнче хура ҫӗр пахчара хуть мӗн лартсан та ӑнса пулатчӗ. Хулана килсен тата илтӗмӗр, кунта тӑмлӑ ҫӗр, улма-ҫырла, укроп, петрушка, симӗс сухан, базилик чиперех ҫитӗнет. Анчах тымарлӑ ҫимӗҫсем пулмаҫҫӗ, тет Алина. Ну, Алина, ҫакӑнтан та сирӗн агрономсемпе калаҫса пӑхмалла пулӗ, мӗнлерех ӳстерес-ши вӑйлӑрах тесе тӑмлӑ ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ. Ман шутпа, вӗсем сире канашсем пама пултараҫҫӗ. Ытлашши сӑмах каламасӑр Алинӑна кӗске вӑрттӑнлӑха уҫас килет, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Вара паянхи ир пулсан кӑларӑмра сирӗн ыйту та татӑлма пултарать. Эсӗ акӑ телекуракансен шухӑшӗпе пирӗн ытти тӗссене паллаштаратӑн-ха, Дима. Эпӗ вулатӑп та пирӗн Анатолий инженер Фарида Чӗнтӗрлӗ кӗпер юрӑпа эфира васкани пирки пӗлтерет. Апла пулсассӑн телекуракансене ҫак кӑмӑллӑ юрӑпа та савӑнтарар пулӗ. Ик ҫыран-ҫке юхан шывӑн, каҫас ҫук ҫура. Леш енӗнче ман савӑна вырӑн, эс унта пурӑнан. Ик ҫыран-ҫке юхан шывӑн, каҫас ҫук ҫура. Леш енӗнче ман савӑна вырӑн, эс унта пурӑнан. Чӗнтӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма. Юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма. Юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Тунсӑхпа тулать ман чуна. Тен, хӑвах туян, чӗремре савна ҫыннам, ытарми тӑван. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сан патна пыма, юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сан патна пыма, юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Юхан шыван ҫыранӗ чарас ҫук пире, тӑвана савсан тӑванӗ хӗпӗртет чӗре. Чӗнтӗрле кӗпер хывар ирте каҫ ҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар ирте каҫ ҫӗрле. Пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар ирте каҫ ҫӗрле. Пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Яланах пӗрле, яланах пӗрле. Ҫак кӑмӑллӑ юрӑри сӑмахсем евӗрех пирӗн те сирӗнпе хаклӑ телекураканӑмӑрсем яланах пӗрле пӗр хум ҫинче пулмалла пултӑрччӗ. Ма тесессӗн Чӑваш наци телевидени телерадиокомпанийӗ сире ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарсемпе тата кӑмӑллӑ кӑларӑмсемпе кулленех савӑнтарса тӑрать. Чӑваш наци телекуравӗ пирки ахаль аса илтермерӗмӗр, туссем. Эпир ир пулсан кӑларӑмра та кулленех телекуракансемпе тачӑ ҫыхӑну интернет тетелӗнче тытатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах сире ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телевидени ушкӑнне тупма ыйтатпӑр. Унта, паллах та, паянхи темӑпа ҫыхӑннӑ пост айӗнче хӑвӑр шухӑшӑра комментарие хӑварма пултаратӑр тесе калас килет. Акӑ Настя Сидорова ҫырса хӑварнӑ ҫакӑн пек комментари. Ыр-ыр пултӑр пурне те тет. Ял ҫынни ҫӗр ӗҫӗсӗр пурӑнаймасть те ӗнтӗ вӑл. Эпӗ Елчӗк районӗнчен. Пирӗн ял ҫынни ытларах выльӑх-чӗрлӗх тытать. Паян Елчӗксем нумайрах ҫыраҫҫӗ пирӗн комментарисенче. Елчӗксене салам. Выльӑх-чӗрлӗх тытать. Ҫавӑнпа та ҫӗрсен ытларах пайне курӑк йышӑнать. Килти пахчасенче тата кӑшман, кавӑн лартатпӑр хамӑра валли улмине те, кишӗрне те, суханне те тата ыттине те. Акӑ ӗнер анчах пахчасене ҫумласа тухса шыртӑмӑр. Халӗ хулана кайма тухрӑм. Тем тесен те ялта аван. Ӗҫе вара, ӗҫе вара юратса кӑмӑлма ӗҫлемелле, вара тупӑшӗ те пысӑк пулӗ. Тен, ҫум курӑкӗ те сахалрах шӑтӗ, пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тет. Ҫум курӑкӗ сахалрах шӑттӑр тесе пурне те сунатпӑр. Чӑнласах та ҫапла, паянхи кун 21-мӗш ӗмӗрте тӗрӗссипе каласассӑн, вот 20-мӗш ӗмӗрти пек тертленмелли ҫук. Ятарлӑ удобренисем, ҫӑман шӑттӑр текен ятарлӑ им-ҫамсем те шутласа кӑлараҫҫӗ. Чи кирли ӗҫлес туртӑм пултӑр кӑна. Анастасия ҫул ҫинче ир пулсан кӑларӑма тимлесе пыратӑп терӗ. Сире эпир такӑр ҫул сунатпӑр тата хӑвӑр ӑҫта пулнине пӑхмасӑр Чӑваш наци телекуравне пӑхнишӗн тав сӑмахӗ калас килет. Ялта ӗҫлеме кирек епле пулсассӑн та аван, анчах та эпир ҫак туйӑма темшӗн хамӑр хулана куҫса кайсан кӑна ӑнланатпӑр. Кашни кун пахчана тухмалла чухне, эх, темшӗн пӗрре те ӗҫлес килмест ҫапла вӗт. Пирӗн тата тепӗр комментари пур, ӑна Алина Николаева илсе ҫитернӗ. Халех паллаштаратпӑр. Салам чӑваш тӗнчине, ҫывӑхри аякрине, Машӑпала Димӑна ӑшӑ салам кӑмӑлтан. Алран кайми аки-сухи, асран кайми атте-анне. Юрлать хресчен, чӑваш ҫынни, ӗҫлет куллен ырми-канми. Тавах чунтан ҫӗр-аннене, ӳстернӗшӗн тырпуллине. Лартатпӑр кишӗр, ҫӗрулми, ӑнса пулать вӑл йӑтайми. Сухан, ыхра е купӑста, хӑяр редис мӗн чул тата. Хӗп-хӗрлӗ пӑрӑҫ, баклажан, кавӑнпала укроп, кӑшман. Тем тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳснӗрен хӑш чух киле ҫӗрле кӗрен. Акса лартсассӑн, шӑварсан, ҫум курӑкне йӑлт ҫумласан, кӗрхи кунсем ҫитсе тӑрсан чи чаплӑ тухӑҫ пулӗ сан. Шӑпах та кашни ҫемьере чи чаплӑ тухӑҫ пултӑрччӗ. Кӑҫалхи 2021 ҫулта уйрӑмах ир пулсан кӑларӑма тимлесе хӑйсен шухӑшне комментари евӗр хӑварнӑ телекуракансен. Юлташсем эсир малалла та ҫырма пултаратӑр. Пирӗн ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Пирӗн ВКонтакте сайт ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑварӑр ҫак тема пирки. Мӗн шутлатӑр эсир? Сирӗн комментарисене кӗтетпӗр. Малалла вара пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир таврӑнатпӑр тата пирӗн паянхи хӑнапа паллаштаратпӑр. Ҫапла вӗт, Мария? Чӑнласах та ҫапла. Телекуракансене сенкер экран умӗнчен пӑрӑнма ан васкӑр тесе калас килет. Ма тесессӗн пирӗн сӗтел ҫинче парне пур. Чӑвашла спектакль кайса курса киленмелли парне. Ҫак парнене паянхи ир комментари ҫыракан мар, мӗнле каламалла-ши, комментари ҫыраканах-ха, анчах та хӑй шухӑшне палӑртакан мар, пирӗн хӑнаран чи кӑсӑклӑ ыйту ыйтса пӗлекен тивӗҫет. Чӑвашла спектакль кайса курмалли билет тесе тепӗр хут аса илтеретпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех пулар. Пахчана тухма ан васкӑр, ма тесессӗн ӗҫ вӑл тармасть тесе калаҫҫӗ. Ҫак ваттисен сӑмахӗ те темшӗн паянхи кун куҫ умне тухать. Ӗҫлеме васкатӑр пулсассӑн, кунӗ тухӑҫлӑ пултӑр, Турӑ пулӑштӑр, ывӑнмасӑр ӗҫлемелле пултӑр. Сӑмахран, кирек епле пахча ӗҫне те эртелпе ӗҫлесессӗн, ҫав тери аван пек туйӑнать, Дима, питӗ хӑвӑрт ӗҫ вӗҫленет пек туйӑнать. Эсӗ ҫакна сӑнанӑ-и? Сӑнанӑ та нумай, мӗн чухлӗ нумай ҫын ҫавӑн пек хӑвӑртрах ӗҫ пӗтет. Ҫавӑнпа та туслӑ пурӑнаҫҫӗ пурте ялта, кӳршӗ-аршӑсемпе. Ҫакӑ вӑл ҫывӑхлатать, юлташсен, мӗнле калас, ҫывӑхрах пулаҫҫӗ кӳршӗ-аршӑсем ӗҫ вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ чухне. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ялта ҫакӑн пирки нумайрах шутлаҫҫӗ. Ҫакна мӗнле калас ӗнтӗ? Пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пӑхӑнса пыраҫҫӗ, ҫапла. Ҫапла. Тата, Дима, эсӗ те, пирӗн телекуракансем те илтнӗ пулӗ-ха. Чӑваш ҫынни 100 ӗҫне яланах юрӑпа пуҫланӑ та юрӑпа вӗҫленӗ. Юрӑпа ӗҫлеме те ҫӑмӑлтарах. Ҫавӑнпа та паянхи ир те пахчана тухма васкакансен кӑмӑлне тата ҫӗклес тесе Ольга Лукова Салакайӑк юрӑпа ир пулсан кӑларӑма васкать. Хӗвел анатчӗ, каччӑ ҫул тытатчӗ, кӳршӗ яла хирпеле ҫуран. Унта хӗпӗртетчӗ, савнийӗ кӗтетчӗ, куҫ илмесӗрех хӗр кантӑкран. Урамра сасартӑк палламан пӗр кайӑк уҫҫӑн шӑхӑрса юрла пуҫлать. Ашшӗ тет сан кайӑк, амӑш салакайӑк, хӗр кӑна ҫав кайӑка паллать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши? Урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сисен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши? Урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сисен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Ашшӗ ҫывӑратчӗ, амӑш куҫ хупатчӗ, хӗрӗ шӑппӑн алӑка хупать. Кантӑкран тухатчӗ, каччи ал паратчӗ, юрату вӑл тем те тутарать. Унтан вӑхӑт иртрӗ, нумай шывӗ юхрӗ, халь хӑйсен хӗрӗ ӳссе пырать. Пӗррехинче илтрӗ, ашшӗ аса илчӗ, умра халь хӑйсен кайӑк юрлать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Ыр-ир пултӑр тепӗр хут. Сире пурне те хаклӑ куракансем. Ҫавӑн пекех сирӗнпе ир пулсан кӑларӑм. Эпир сирӗнпе ҫавӑн пекех Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Мӗнех, тусӑмӑрсем, эпир палӑртса хӑвартӑмӑр паян ҫӗрӗҫӗ пирки калаҫатпӑр. Акатуй уявӗ кӗрлени пирки те асӑнса хӑвартӑмӑр. Апла пулсассӑн, мӗнех, мӗнпур чӑваш халӑхне ҫак ҫутӑ та кӑмӑллӑ, йышлӑ, пӗр тӗве пухакан уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Акатуй уявра эпир ака ӗҫӗ вӗҫленнине паллӑ тӑватпӑр пулсассӑн, агрономӑн ӗҫӗ пуҫланать кӑна тесе палӑртса хӑварас килет манӑн. Паянхи пирӗн тӗпеле илем кӳрекенӗ, хаклӑ тусӑмӑрсем, ҫав тери ӑста та опытлӑ агроном тесе палӑртас килет. Пирӗн пата ир-ирех Татьяна Ивановна Пыркина килсе ҫитрӗ. Вӑл Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗ федераци патшалӑх бюджет учрежденийӗн Чӑваш Республикинчи филиалӗнче тӑрӑшакан ӳсен-тӑрана хӳтӗлекен пайӗн ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Татьяна Ивановна, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Питӗ аван, питӗ савӑнӑҫлӑ туйӑмпа кунта ҫитрӗм. Эпир мӗн тери савӑнса ларатпӑр Димӑпа, ма тесессӗн. Кӑҫалхи ҫул уйрӑмах пирӗн агрономсем патне ыйтусем чылай. Телекуракансем те интернет тетелӗ урлӑ сирӗн пата ыйтусем вӗҫтерме васкаҫҫӗ. Апла пулсассӑн ҫак самантрах эпир Сирӗн пирки тӗплӗнрех пӗлес тетпӗр. Хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха. Хӑш тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ, шкул вӑхӑтӗнче, студент тапхӑрӗнче мӗнлерех ача пулнӑ-ши паянхи кун агроном профессине илнӗ пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗ? Эпӗ Патӑрьел районӗнче Нарваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнти вӑтам шкула пӗтернӗ. Ҫав шкула пӗтерсессӗн Эпӗ ял хуҫалӑх академине лек поступать турӑм. Мӗнле унта эп лекрӗм? Эп малтанах ЧГПУна поступать тӑвасшӑнччӗ. Но тренерсем мана калаҫҫӗ, Таня, сан мӗнле те пулин тата урӑх професси илме тӑрӑшмалла терӗҫ. Вара эп хам шутлап, сире растенисемпе ӗҫлес килет, курӑка сене тыр-пулсемпе тӑрӑшса ӗҫлес килет. Ман пӗчӗкренех хурт-кӑпшанкӑсем патне интерес пулнӑ. Мӗнлерех-ха вӗсем, мӗнле аталанаҫ, мӗнле пулаҫ, мӗнле вӗсем патне кӑш енчен пымаллине пӗлес килнипе ман каҫ агроном пулас килет терӗм те вара ҫавӑнта сельхозакадемине поступать турӑм. 5 ҫул вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн хамӑн тӑван яла труд ял хуҫалӑхне ӗҫлеме кӗтӗм. Унта эп помощник агронома пулса ӗҫлерӗм. Нумаях ҫавӑнта ӗҫленӗ май Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче ӗҫлекенсем пирӗн пата абрабаци тума килетчӗҫ. Вӗсемпе мана питӗ интереслӗччӗ. Вӗсем мӗнле абрабаци тунине тӑрӑшса пӑхса, вӗсемпе ку мӗнле-ха, ма ун пек-ха тесе ыйтса пӗлеттӗмччӗ. Вара вӗсем мана сӑнаса юлнӑ. Эпӗ вӗсене мӗнле ӗҫлени питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑнта ваканси пулсан вӗсем мана пирӗн пата ӗҫлеме килес шухӑш ҫук-и тесе ҫавӑнта чӗнрӗҫ мана Галина Алексеевна тата Нина Павловна Макарова. Вӗсемпе ман ҫак ӗҫ килӗшрӗ, вӗсен ӗҫӗ килӗшнипе эп хаваспах унта куҫрӑм. Ман сире ҫавӑн пек хамӑн туйӑм кӑмӑл пурччӗ. Ҫавӑнта эпӗ вӗреннӗ вӑхӑтрах вӑл организаци пирки илтнӗччӗ. Сире ҫавӑнта ӗҫлеме кӗрес килетчӗ. Ҫавӑнпа эп ҫавӑнта ӗҫлеме куҫрӑм. Халь те паянхи кун та ҫав организацинче ӗҫлеп ӗнтӗ. Эсир тренерсем тесе каласа хӑвартӑр. Эсир ЧГПУ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне физкультура уйрӑмне ҫавӑнта вӗренме кӗрешӗнччӗ, анчах та агроном профессине суйласа илтӗр. Тренерсем мӗнле эсир спортпа туслӑ пулнӑ-и? Эпӗ мӗн пӗчӗкренех спортпа туслӑ пулнӑ. Ҫуран чупас енӗпе, лыжӑпа тата ман основной ӗнтӗ маунтинбайкчӗ ӗнтӗ, горный велосипедпа заниматься турӑм ӗнтӗ. Ҫав профессине илнӗ май ӗнтӗ мана тренерсем калаҫҫӗ, сан капла та званисем пур ӗнтӗ. Эпӗ кандидат мастер спорта веҫ тултарнӑччӗ. Вӑл вӑхӑтра ҫак званисем пур пулсан физкультура учительне ҫӑмӑлах ӗҫлеме кӗме пулатчӗ. Халь ӗнтӗ, правда, высшее образованисӗр ун пек ҫӗре илмеҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра кӗме пулатчӗ ӗнтӗ. Мана калаҫ, званисем пур, тата урӑх професси те илме тӑрӑшмалла, хӗрачана кирлӗ пулать терӗҫ те. Вара вӗсене итлесе ҫак сельхозакадемине вӗренме кӗтӗм. Халӗ вара эсир малалла та спортпа туслӑх-и е вӑхӑт ҫитмесӗр халӗ? Вӑхӑт, унчченхипе танлаштарсассӑн вӑхӑт, конечно, сахалрах. Икӗ ача манӑн. Вӗсемне. Вӗсене нумай вӑхӑт уйӑрмалла пуль. Пӗрремӗш ача ӗнтӗ ман Станислав ҫиччӗре, вӑл 55-мӗш шкулта вӗренет. Вӑл та спорт енӗпе туслӑ, сӗре вӑйлӑ футбол юратать. Вӗсем унпа пӗрле кашни кун тесенех пуль тренировкӑсене ҫӳретпӗр, ӑмӑртмалла чупса кайса каялла чупса килетпӗр тенӗ пек. Унпа пӗрле соревнованисене ҫӳреме тӑрӑшап, уншӑн питӗ хуйханап, хуйхӑрап, хам пӗрле вылянӑ майӑн туйӑнать. Аж хам та прям балет туса уншӑн кӑшкӑрап. А тепӗр ывӑл, вӑл ман пиллӗкре Дима ятлӑ, ача садне ҫӳрет-ха пока. Ман шутпа, Татьяна Ивановна паянхи кун профессиллӗ спортпа мар, чунне киленӳ кӳрекен спортпа кулленех хастаррӑн хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетет. Ма тесессӗн спортсмен чунӗпе ҫуралнӑ ҫын вӑл хӑйӗн пурнӑҫне урӑхла ирттереймест пулӗ. Ҫавӑн пек пулӗ. Паянхи кун агроном патне тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйту пур. Телекуракансене тепӗр хут аса илтерсе хӑварас килет, пирӗн сӗтел ҫинче чӑвашла спектакль кайса курмалли билет. Ҫак билетпа икӗ телекуракан харӑс ҫав тери хӑйсен кӑмӑлне каякан спектакле суйласа Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫак билета ҫӗнсе илес тесессӗн сирӗн интернет тетелӗнче Татьяна Ивановнӑна ыйту памалла. Чи кӑсӑклӑ ыйтушӑн ҫак парнене эпир сире парнелӗпӗр. Хальлӗхе Татьяна Ивановнӑн ӗҫӗпе тӗплӗн паллаштарас тесе ятарлӑ сюжетпа паллашма ыйтатпӑр. Кӗмӗл тумлӑ тӗнче вӑранать ыйхӑран. Сывлӑмпа эрешленнӗ уйсем хӗвел пайӑркисене сывлӑх сунаҫҫӗ. Эсӗ куҫ хупнӑ-ши паян, агроном? Эс ҫаплах ҫывӑрман, вӗренетӗн, ӗҫлен кунӗпе-ҫӗрӗпе. Час-часах эс тытатӑн чӑнкӑн кӗнекене. Пуҫанта ҫаврӑнаҫ шухӑшсем. Ялта ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ пурнӑҫра кирлӗ профессие суйласа илнӗ чухне ҫиччӗ виҫсе пӗрре касса пӑхать. Ҫакӑ ӑна, паллах, тӗрӗс ҫул-йӗр ҫине тӑма пулӑшать те. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче кун ҫути курнӑ Татьяна Ивановна Пыркинӑпа та ҫаплах пулса тухнӑ. Агроном ӗҫӗ кӑткӑс ӗҫ. Агроном пулса ӗҫлеме питӗ килӗшет. Ҫут ҫанталӑк кашни ҫулах пирӗн валли тӗрлӗрен тӗрӗслӳсем ирттерет. Ял хуҫалӑх культурисем ҫинче тӗрлӗ чир-чӗрсем, хурт-кӑпшанкӑсем ӗрчесе пыраҫҫӗ. Ӗҫ вӑл ӗҫленӗ май хӑех вӗрентсе пырать. Пурнӑҫра кӑмӑла каякан, килӗшекен ӗҫ пурри питӗ хавхалантарать. Килӗшсе, юратса ӗҫлекен ӗҫ малалла ӗҫлесе талпӑнса пырать. Агрономинче цифровизаци аталанса пыни ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗрентни питӗ чуна хавхалантарать. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн Татьяна Пыркинӑна пӗрре ҫеҫ мар хисеп хучӗсемпе хавхалантарнӑ. Агрономӑн кану кунӗ ҫук. Пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлакан ҫынна талӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те кӑнтӑрла ҫӗрле алӑ тӑсса пама хатӗр вӑл. Ун хастарлӑхӗ, ӗҫченлӗхӗ, сӑпайлӑхӗ, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малла ӑнтӑлма мехел ҫитерни, ҫемье вучахӗн ӑшшине упрани ламран лама куҫса пыракан ырӑ йӑла. Ахальтен мар пулӗ чӑваш хӗрарӑмӗн аллинче 40 ытла тӗрлӗ ӗҫ вылять. Хӗрарӑм тӗлӗнмелле ҫын. Вӑл пулӑшӑва та килет, канаш та парать, ӗҫне те ӗҫлет, тус та пулма пӗлет. Вӗсем анне те, савнӑ ҫын та. Пушӑ вӑхӑтра йӗппе-ҫипе алран ямасть Татьяна. Тӗрлес килнӗ чун тӗрлесчӗ. Илемлӗ ӗҫсем чуна хавхалантараҫҫӗ. Вӑхӑт ҫурҫӗр. Электричество сӳнет. Санӑн ҫеҫ ҫутӑ пур, ялкӑшать пӗчченех. Агроном хӗрарӑм, эс ҫаплах ҫывӑрман. Тин тусатӑн доклад, хатӗр отчет, халь вулан кӗнеке. Татьяна Ивановнӑпа эпир малалла калаҫу тытатпӑр. Татьяна Ивановна ҫакӑн пек хитре ролик курнӑ хыҫҫӑн ман ҫакӑн пек ыйту ҫуралчӗ. Ман шутпа, ман ҫакӑн пек стереотип пур. Агроном вӑл вӑй питти арҫын, ҫӳрет хир тӑрӑх пӑхса. Хӗрарӑм агроном пулма йывӑр мар-и? Хӗрарӑм агроном пулма агроном ӗҫӗ вӑл хӑйне майлӑ кӑткӑс йывӑр ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн агрономӑн ҫывӑрма вӑхӑт ҫук. Особенно ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем. Ман ӗҫ ӗнтӗ вӑл кабинетпа та танлашать. Час-часах хире тухса ҫӳретпӗр, особенно ирӗкӳлӗм тухма тӑрӑшатпӑр. А ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен ӗнтӗ тата йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен чӑнах та ҫывӑрма вӑхӑт ҫук. Ир-ирех тухса тӗрӗслемелле, пӑхмалла, хурт-кӑпшанкӑсене тӗрӗслесе тӑмалла, чир-чӗрсем сарӑлман-и тесе пӑхса тӑмалла. Хурт-кӑпшанкӑсене эпир ҫав тӑхӑр вуннӑсенче тӗрӗслетпӗр. Хӗвел вӑйлӑ пӑхнӑ вӑхӑтра, мӗншӗн тесессӗн вӗсем именно ҫав вӑхӑтра хӑпараҫҫӗ ӳсен-тӑрансем ҫине. Тата ҫак. Хурт-кӑпшанкӑна кӑна мар ӗнтӗ, чир-чӗрсем ерсе сиен ан кӳччӗр тесе тӗрӗслесех тӑмалла. Мӗншӗн тесессӗн хурт-кӑпшанки те чирӗ те ҫывӑрмасть, вӗсем кунсерен ӗрчесе кашни минутрах тапӑнма пултараҫҫӗ. Вара ҫакӑн пек ӳсен-тӑран чир-чӗрӗсем тӑтӑшах пулкалаҫҫӗ-и, лекеҫҫӗ-и е Чӑваш Республикинче ун пек чир-чӗрсем ҫук-и? Ҫакӑн пирки пӗлес килет. Чир-чӗрсем вӗсем ҫанталӑкран нумай килет. Кӑҫалхи ҫул ак шӑрӑх тӑчӗҫ. Ун пекех чир-чӗр сарӑлниех палӑртмапӑр. Но хальхи вӑхӑтра ак температура выляса тӑрать. Ирхине шӑрӑх, каҫпа сивӗрех. Каҫхи температура та пӗр пек тӑмасть. То 5, то 12 тӑрать. Тата каҫхине сивӗ сывлӑмсем ӳкеҫҫӗ. Ҫав сивӗ сывлӑм ҫӑнӑх чирӗ, мучнистая роса тенине чирлеттерсе пынӑ майне палӑртса хӑварасшӑн ӗнтӗ. Чӑнласах та сирӗн питӗ кӑткӑс ӗҫ. Телекуракансем ҫак видеороликпа паллашнӑ май ӑна ӑнкарса илчӗҫ пулӗ тетпӗр. Эпир тата сирӗн кулленхи пурнӑҫран илнӗ сӑнӳкерчӗксенчен ятарлӑ слайд-шоу хатӗрлерӗмӗр. Ҫак слайд-шоупа та паллаштарас килет телекуракансене. Унсӑр пуҫне Ыйту хыҫҫӑн ыйту сирӗн пата ӑсатас килет. Агроном ӗҫӗ кӑткӑс ӗҫ тенӗрен ҫут ҫанталӑк та кашни ҫулах ӗнтӗ шӑпах та хӑйне евӗрлӗ тӗрӗслеттерӳ ирттерет сире валли. Ял хуҫалӑх культурисем ҫинче тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑ та, чир-чӗрӗ те сарӑлать. Ҫакӑн пирки каласа кӑтартӑр-ха. Вот ытти ҫулсенче час-часах тӗл пулакан чир-чӗрсем пирки. Чир-чӗрсем ӗнтӗ вӑл, халӗ нумаях пулмарӑм ӗнтӗ вӑл ҫӑнӑх чирӗ, вӑл самый пӗрремӗш ӳсен-тӑрансене ерекен чир. Тата гельминтоспориоз чирӗ те пӗр. Ҫак гельминтоспориоз чирӗ ӗнтӗ вӑл пӗрмаях вӑрлӑхран хӑпарать. Хӑйсем растени ҫине темелле ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӑрлӑхсене протравить тума сӗнесшӗн. Кам начар протравить тӑвать, ҫак чир вӑл пӗрремӗш, наверное, чирлеттерсе ярса пулас тырӑн тухӑҫне чакарать. Ҫанталӑка выляса тӑнӑ май ҫанталӑк температури выляса тӑрсассӑн ак ржавчина чирӗсем каяҫҫӗ. Енчен те сивӗтсе йӗпе ҫумӑрлӑ ҫанталӑк кайсан септериоз чирӗсем сарӑлма анлӑн сарӑлма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра тӗш тырӑсене имҫамламалла, сӑнаса пӑхсах тӑмалла. Тата пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн кӑҫалхи ҫул хурт-кӑпшанкӑсем маларах тухрӗҫ. Ҫак хурт-кӑпшанкӑсем те нумай сиен кӳреҫҫӗ тӗш тырӑсене тата ытти культурӑсене те. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫулҫӑн ҫиелти пайне паренхима тепӗр, вӗсене кышласа, вӗсене амантса хӑвараҫҫӗ. Ҫав амантнӑ май чирӗсем те ҫав ҫулҫӑсем ҫине лексе тата вӑйлӑ чирлеттерсе яраҫҫӗ. Кӗрхисем ҫине илсессӗн те халь акӑ пӑхса тӑратпӑр та хир пыйти тетпӗр ӗнтӗ чӑвашла, а вырӑсла каласан ӗнтӗ вӑл трипсем вӑйлӑ хӑпарни палӑрчӗ. Ӗнерхи кунта хир урлӑ иртсе карӑм та чӑтаймарӑм, анса пӑхрӑм. Чун ыратать, пӑхас килет. Пулас кальча, пулас калча ҫинче пулас тырӑ формироваться тӑвакан колос ҫинче уже аккум пек сарса пӑхсан уже трипсем вӑйлӑн аталанса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та агрономсене пӑхса тӑма сӗнесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн ҫак трипсем енчен те чирсем ерсен вӗсем пулас тухӑҫӑн тырӑн тырӑн пахалӑхне пӗтереҫҫӗ. Вӗсем массӑн набирать тумас ӗнтӗ, масса тыщи семян тепӗр. Ҫавӑ ҫуплӑйрах пулать вӗсен ҫак вредительсем е чир-чӗрсем ерсессӗн. Эп пӗлменччӗ те ҫакӑн чухлӗ. Чир пуррине. Чир пуррине ҫакӑн чухлӗ вӑл пӑхӑнса тӑмаллине. Ӳсет, ӳсет вӑл тырӑ хирте. Ниме лартнӑ ӳсет. А кунта иккен вӑн мӗн чухлӗ. Тӗрлӗрен пӑхса тӑмалла, вӑхӑтра апатлантармалла. Вӑхӑтра апатлантармасан та хӑйӗн валли тӗш тырӑсем акӑ вӑй илсе юлаймаҫҫӗ, лайӑх ӳсеймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене тӗрлӗ минеральнӑй удобренисемпе вӑхӑтра сапса апатлантарса хӑвармалла. Ҫапла пулмалла та пулӗ, Дима, ма тесессӗн кашни ҫӗрте хӑйӗн ӗҫченӗ пур. Эпир иртен-ҫӳрен вӑл хӑйне хӑй ӳсет тесе шутлӑпӑр. Агроном вара чунне парса ҫак тухӑҫ пысӑк пултӑр тесе тӑрӑшать пулӗ тетпӗр. Пирӗн республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе те ахӑртнех эсир ҫав тери тачӑ ҫыхӑну тытатӑр. Ҫак самантпа усӑ курса ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ-ши эсир ир пулсан кӑларӑмра? Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене хире тухса тыр-пулсене пӑхса сӑнаса тӑма сӗнесшӗн. Вӑхӑтра апатлантармалла тесе каласшӑн. Тата хурт-кӑпшанкӑ е чир ернине пӑхса сӑнаса тӑмалла. Тӗрлӗ ҫум курӑкран пӑхса вӑхӑтра вӗсене пӗтерме сӗнесшӗн. Тавах сире. Телекуракансем те ыйту хыҫҫӑн ыйту ӑсатаҫҫӗ пирӗн пата. Апла пулсассӑн вӗсен ыйтӑвне те парар-ха. Ырӑ кун пултӑр. Мана ҫак ыйту кӑсӑклӑ. Паянхи куна. Республикӑра зерноводчески хуҫалӑхӗсем йывӑрлӑх туса илес тӗлӗшӗпе ӗҫлекен ятарлӑ заводсем мӗнлерех хастарсемпе танлашаҫҫӗ-ши? Тухӑҫлӑ элитнӑй вӑрлӑх ӑҫта туянса илме май пур-ши тенӗ Оксана Васильева. Элитный вӑрлӑхсем ӗнтӗ пирӗн семеноводческий хозяйствӑсем нумай ӗнтӗ. Ҫав семеноводческий хозяйствӑсем хӑйсен вӑрлӑхӗсене сертифицировать туса сутаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн сайчӗ ҫинче список пур. Ҫав списокпа паллашса ҫав хуҫалӑхсенче илме пулать. Вӗсем пирӗн пайтах нумай. Списокне пурнех астумап, но ҫавӑнта пӑхса паллашма пулать. Ҫакӑн пирки информаци интернетра пур ҫавӑнпа. Интернетра, да, сайтсенче пӑхма пур. Кӗрсе пӑхӑр. Акӑ ҫакӑн пек хамран тата ыйту. Эпӗ интернетра таҫта вуланччӗ тата ҫынсем те кӑҫал калаҫаҫҫӗ ҫакӑн пирки. Эсир те каласа хӑвартӑр. Кӑҫал ҫур питӗ шӑрӑх пулнипе ҫуркунне тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑсем иртерех тухрӗҫ. Акӑ майский жук теҫҫӗ вырӑсла, чӑвашла ӗненӗрри тесе калаҫҫӗ. Ҫапла вӗт. Вӗсем кӑҫал питӗ нумай тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та дачниксем, пахча ӗҫлекен ҫынсем ҫакӑн пирки хӑраҫҫӗ, веҫ ҫисе яраҫҫӗ. Ак халь пирӗн ҫырласене, улма-йывӑҫҫисене тесе ҫакӑ чӑнах та хӑрушӑ япала е нимех те мар-и? Майский жук хӑйне пӑхсан ӗнтӗ вӑл обидный жук пек мар, но хӑйне кура вӑл сиен кӳретех ӗнтӗ. Вӗсем ҫак майский жуксем вӗсем вӗҫсе тухсанах ҫамрӑк йывӑҫсем ҫине тапӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем апатланаҫҫӗ, пӗр икӗ эрне, икӗ эрне ҫурран вӗсем уже личинкисене хума каялла ҫӗрӗшне кӗреҫҫӗ. Ҫав жукӗсенчен мар пулин те, больше, наверное, личинкисенчен хӑрамалла. Мӗншӗн тесен ҫак личинкисем вӗсем палма йывӑҫҫисен, хурӑн тӗрлӗрен йывӑҫсен тымарӗсене ҫиеҫҫӗ. Даже улма кӑларнӑ вӑхӑтра сӑнама пулать пулин те ҫам пек йӗрсем пур, пысӑкрах ҫам мӑнтӑркка йӗрсем. Ҫак майский жук личинкисем вӗсене ҫак улмасене ҫиеҫҫӗ районӗнче. Жук вӑл жукӑн личинкисем 3-4 ҫул аталанаҫҫӗ. Кашни 3-4 ҫултан ҫам пек массовӑллӑ вылет пулать вӗсен. Кӑҫал ӗнтӗ ҫам шӑрӑх пулнипе Кӑҫал шӑрӑх пулнипе шӑп ҫам пек вӑхӑта лекрӗмӗр. Вӗсем пурте массӑллӑ ӗҫсе тухса йывӑҫсем ҫине сӑрса илчӗҫ. Ҫамрӑк йывӑҫсене пайтах та вӗсем сиен кӳрчӗҫ тесен те юрать, мӗншӗн тесессӗн вӗсен папакӗсене, ҫамрӑк ҫулҫисене ҫиеҫҫӗ. Ҫав ҫамрӑк ҫулҫисене, папакӗсене ҫинӗ хыҫҫӑн ҫак йывӑҫсене тӗрлӗрен чир те ерме пултарать. Пайтах ӗнтӗ чирлесе аманса юлсан хӑш-пӗр йывӑҫсем вилме те пултараҫҫӗ. Ӳлӗмрен тата хӑҫанччен ҫак ӗне нӑррисем пирӗн тавралӑхра тытӑнса тӑрӗҫ? Халь, халь уже сӑнаса пӑхсан ӗнтӗ вӗсем сахалланнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем икерне вӗсен массӑллӑ тухнӑ вӑхӑчӗпе пӑхсассӑн уже вӗсем пурте личинка хума кӗнӗ. Юлни, халь вӗҫекеннисем вӗсем каярах юлса тухнисем ҫеҫ кӑна. Ман шутпа, Раҫҫей ял хуҫалӑх центрне республикӑри ытти ял хуҫалӑх предприятийӗнче ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, сад-пахчаҫӑсем те тӗрлӗ ыйтупа килеҫҫӗ пулӗ. Паянхи кун савӑнас килет-ха. Сад-пахчаҫӑсем, яла аталантарас текенсем йышланаҫҫӗ пирӗн халӑхри яш-кӗрӗм хушшинче. Ытларах сад-пахчаҫӑсене еплерех ыйту кӑсӑклантарать-ха? Чӑнах, пирӗн пата нумай сад-пахчаҫӑ халь киле пуҫларӗ. Нумайӑшӗ килеҫҫӗ халь пирӗн пата. Ман ҫулҫӑсем пӗтӗрӗнсе ларнӑ. Ман йывӑҫҫа мӗн пулнӑ-ши тесе е ҫулҫисем хӗрелсе кайнӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫав ҫулҫӑсене йӑтса килеҫҫӗ. Сӑмахпа каласан, конечно, эпир нумайӑшне пӗлмепӗр. Ҫав пире кӑтартмалла, эпир ялан калӑпӑр. Кӑтартмалла пӗтӗм япалӑра йӑтса килӗр тепӗр. Йӑтса килеҫҫӗ те пӑхсан вара калапӑр. Халь тля массӑллӑ сарӑлса пырать. Мӗншӗн тесен типӗ, шӑрӑх тӑрать. Ҫав тля хурт-кӑпшанкӑ валли лайӑх ҫанталӑк, ҫав йывӑҫсене, йывӑҫ ҫулҫисене вӗсем ереҫҫӗ. Тата ак смородина йывӑҫҫи хӗрлӗленсе ҫавӑн пек мӑкӑрланса тӑрать. Вӑл галовая тля тепӗр ӗнтӗ. Ҫавсене лайӑх ҫавӑрса уҫса пӑхсассӑн ҫавӑнта вӗтӗ-вӗтӗ чупнисем курӑнаҫҫӗ. Е ҫулҫӑсем вӗҫӗсем ма сарӑхаҫҫӗ-ши тесе килеҫҫӗ. Теплицӑра помидор ҫулҫисем ма таврӑнса лараҫҫӗ-ши тесе. Вӑл ӗнтӗ вӑл кӑҫалхи ҫанталӑкпа танлашать. Шӑрӑх пулнипе тымарсем кӑштах нуша кураҫҫӗ перепад температура пулнипе. И азот удобренине вӑйлӑ илсе ӳсеймест. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек культурӑсене те камӑн ҫулҫисем сарӑхнӑ азот удобренипе, тӗрлӗ минераль, комплексный минеральлӗ удобренисемпе апатлантарма сӗнетпӗр. А помидор ҫулҫисем ҫаврӑннӑ пулсассӑн вӗсене ӗнтӗ. Форточкӑсене уҫса хурса теплицӑсене сивӗтме тесе сӗнетпӗр ӗнтӗ. Хӑш-пӗрисем килеҫҫӗ, мана ак йывӑҫсем ҫинче пайтах юлашки вӑхӑтра килчӗҫ. Мӗскер-ха вӑл ман шурӑ, кам та пулин, мӗн те пулин пырса сапнӑ-ши теҫҫӗ. Малтанах каласа хӑвартӑм те, ҫанталӑк температури выляса тӑнӑ халь йывӑҫсене, пӗчӗк кустарниксене ҫӑнӑх чирӗ ере пуҫларӗ. Ҫак ӗнтӗ вӑл хӑйсем ҫине пӑхсассӑн шурӑ ҫӑнӑх, чӑнах та ҫӑнӑхпа сапнӑ пекки туйӑнать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак чир ернине палӑртса каласа хӑваратпӑр вӗсене. Мӗнле кӑсӑклӑ уйрӑм передача тумалла ман шутпа пирӗн паянхи хӑнапа ҫакӑн пирки веҫ калаҫма, мӗн пӗр ыйтусене сӳтсе явма. Тавах сире паян пата пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Ман сире малалла ӑнӑҫусем сунас килет. Тавах. Чӑнласах та ҫапла ыйту хыҫҫӑн ыйту ҫуралать ҫапах та вӑхӑт йӗппи малаллах шаккать. Ҫапах та сыв пулашиччен ыйтса пӗлес килет. Эсир каласа кӑтартрӑр малтан тӑван ялта ӗҫлерӗмӗр, унтан Шупашкар хулине ӗҫе йыхравларӗҫ тесе. Ман шутпа, агроном чӗреллӗ ҫын Шупашкар хулинче куллен пурӑнса чунне кантараймасть. Эсир тӑван тӑрӑха ҫитсе ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлемесӗр те пурӑнаймастӑр пулӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ анне-аттесем ялта ҫӗр нумай, пайтах кашни эрнере анса ҫӳреме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Кашни эрнере пулмасан та эрне сиктерсе анатпӑр ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн Патӑрьел тӑрӑхӗнче севокпа вӑйлӑ ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, севоксем акнӑ, севок халь ак ҫӑмлатпӑр, утӑ нумай тӑватпӑр, выльӑх тавраш нумай тытаҫҫӗ атте-анне. Ҫавӑнпа та канмалли кунсенче килте лараймастӑн, чун чӑтмасть, пайтах тӳрех яла чупатпӑр. Ҫак кану кунӗсенче мӗн ӗҫлерӗр-ха? Паллах ӗнтӗ, сӗре нумай утӑ кӗртрӗмӗр, севок ҫӑмласа килтӗмӗр малтанах каланӑ пек ӗнтӗ. Мӗнех, апла пулсассӑн ӗҫлени харама ан кайтӑр, тухӑҫӗ пысӑк пултӑр. Эпир сире ӑнӑҫу сунатпӑр малашне те. Вот кашни районтах, кашни тӑрӑхрах лартнӑ тупӑш, паллах, хӑйӗн пысӑк ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтартӑр. Ӗҫтешсем патне, ҫавӑн пекех республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӗҫлекенсем патне еплерех ӑшӑ ирхи салам янӑ пулӑттӑрччӗ-ши эсир? Тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ-ши вӗсене кӑларӑма вӗҫленӗ май? Час-часах хире тухса ҫӳреме, пысӑк тухӑҫ илме, хурт-кӑпшанкӑсемпе чирсем сирӗн хирсене айккинчен пӑрӑнса иртсе кайччӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Пысӑк тухӑҫ илмелле пултӑр. Эпир тепӗр хутчен тав сӑмахӗ калатпӑр. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, паянхи ир, ир пулсан кӑларӑмра Татьяна Ивановна Пыркина пулчӗ. Вӑл Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн федераци патшалӑх бюджет учрежденийӗн Чӑваш Республикинчи филиалӗнче ӳсен-тӑракана ӳсен-тӑрана хӳтӗлекен пайӗн ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Татьяна Ивановнӑна эпир ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, нихӑҫан та ӑна ҫитӗнекен ӳсен-тӑран урӑх ан кулянтартӑр, хӑйӗн ӗҫне юратса агроном профессине ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклесе малашне те тӑрӑшмалла пултӑр тетпӗр. Ҫакӑнпа ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пирӗн кӑларӑма паян Типшӗм Сашук тата Ирина Лампасова ӗмӗр иртет юратса юрӑпа вӗҫлеҫҫӗ. Ҫак кӑларӑма эпир ертсе пытӑмӑр Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем, сывӑ пулӑр! Ватӑ мар-ха эп пачах та чунпа ҫирӗмре. Тепӗр 30 ҫултан пулӑп эпӗ ҫитмӗлте. Ун чухне те эп юратӑп таса туйӑмпа. Чун-чӗрипе ҫамрӑк пулӑп утӑп туяпа. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Пулнӑ тӑрӑмӑр кунсем те ӗмӗр вӑрӑм теҫ. Чашӑк-тирӗк ҫӗмӗрмесӗр пурӑнӑҫ иртмест. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те хӑнара анчах. Ҫӑтмахра та ман савасчӗ пӗр сана анчах. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Ачасем те ҫитӗнеҫҫӗ, эп пыратӑп ватӑлса, хӑвӑртрах кӗтсе. Кӗтсе илесчӗ мӑнуксене курасса. Калӑн ӗнер ҫеҫ ҫӳреттӗм каҫсерен хӗрсем патне. Кӗҫех хамӑр та пулӑпӑр асаттепе асанне. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр ыр курса. Кун кунласси пур татах та Турӑ ҫырнӑ чух. Пурнӑҫ ҫулне тем тесен те эсӗ утса тух. Атте-аннен ырӑ ятне ярас марччӗ ҫеҫ. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр ыр курса. Атьӑр, туссем, юлашкинчен алӑ ҫупса пурте пӗрле, пурте пӗрле. Пӗр, икӗ, виҫҫӗ, икӗ, виҫҫӗ. Карӑмар, карӑмар. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр ыр курса. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа.